Ini ang pagtangis ni sarong ina na nawara ning aki matapos na masaksakgadan sa nangyaring rambol sa Kumadkad, Castilla, Sorsogon, alas 2:30 ning maagawng kasudma Hunyo 19. Para kay Nanay Marivic, dipisil pangunyan sa iyang akuon na mayo na ang sayang 16 anyos na aki na si Ashton Sherte. Istorya niya, grade 10 as in graduating na kuta si Ashton. Maging pulis o scout ranger man ang pangarap da ni Ashton, nangunyan ang dai na mangyayari pa. Every time ma, nagwapo ko, pag-graduar na ako. Gusto ko kaya mo mag-eskwela kaya mama sa busy. Hindi kinarawan ko pa nga na ikaduman tayo naman ang ilusyon mo. Ngayon mama, naman kaya ako ma-eskwela. Dahil ang gusto niya nga ni men in uniform. Sigun sa Castilla PNP, inabangan sa barangay Kumadkad kang grupo kang biktima ang tulong magbabarkada na nakainitan sa sarong baraylian sa barangay Palanas Pilar. Hasta ini ang nauli sa rambol na nagresulta sa pagkakasaksak sa biktima. Sarong saksak sa iyang dagan ang tulos na ikinagadan kang biktima. Napigbalo pa kutang idalagan sa ospital. Bali, ang nangyari po is parang di ko alam kung trip-trip lang or korsonada nangyari. Na uwi po sa irog sa din na pananaksak po tabi. Alas 7 ng banggi naman po, nagtawag po ang Pilar MPS na ini daw po napighanap na mo na suspect na nagtakas or nagdulag is nag-voluntary surrender po sa Pilar MPS po. Depensa naman kang 26 anyos na pigtutukdong sospek. Bako siyang may kagibok ang pananaksak. Suway sa aligasyon kang mga testigo. Kami, maminor baga naman. Tapos biglang rinupuan kami kan mga kabataan. Dakol na kabataan. Biglang grupo. Di ako na tarangtab, bigla akong baba. Tapos tinok lang ko sa sarot. Tapos uminiwas na ako. Uminalik na ako naman. Iling man po ito sa CCTV. Uminiwas pa ako. Dahil man ako naman nakiaram na sa mga ribok na nangyari. Alagad ang pamilyang nabayang kang biktima. Day kumbinsido sa mga pagpapahimutik ang sospek. Hustisya ang kuraw nindangunyan. Dahil sa pangarap na udlot, dahil sa pikitilan nitong buhay, kaya pakiulay ko tabi, please. Panindugan mo ang ginibo mo sa aki ko. Gibuhon mo kung ano ang dapat na, karapat-dapat ng gibuhon para lang magkaigwaman ano ang aki ko. Sigun sa PNP, ngunya na aldaw, nakatalaan nindang sa angataning kasong homicide ang sospek. Nan kita po mga kabataan, ang pagbabarkada naton ibutang ta sa mayad, ibutang ta sa lugar para maiwasan po naton ang irog sadi na mga pangyayari na duwa lang po ang pwede mangyari. Ano po? Makulong ka, nan makamatay ka po. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal